Tsis poob ne. Lub toj lub xwb lauj. Ua tij lub tus txiv poj. Tsis nco qab muab kiag xwb twb tsis xem zais ntuj. Hnub xiab peb na, hnub xiab peb. Nyob rau peb lub zos no tsis muaj neeg pov pob li na. Muaj tib cov me nyuam yaus li no thiab muaj cov neeg es lawv tuaj noj khoom me ntsis no xwb na. Peb tuaj noj khoom ua si no xwb na, tsis muaj neeg pov pob li ces tuaj noj khoom thiab txawb zais ua si no xwb na. Ntaus peb os. Tom ntej koj lub thaj tsum tom ntawd lawm. Ntxim qab tshaj plaws li na. Nyob li no xwb los yeej zoo siab heev li na peb. Laj nyob lawv tuaj noj ua si xwb na. Tus nram no tus hnav tsho liab nyab tus, tus hnav tsho dawb yog muam tus. Sib khwv tiag tiag li os. Tsis muab rau kuv tus thaj no li. Mej na ntawm lub xij dej haj yus as. Qhov pub kij tib yus has. Koj tus me ntxhais no ntsej muag ua pob kiag na yom. Peb mus noj no ces kom lawv muab los dua mas. Kom lawv muab plaub maiv los ntxiv ces qhov de 15. Yog nej tsis kom lawv muab kua txob los ntxiv cov no. Ho, no ces ho mus pab phoo nej kaib yuav ob peb tug. Nqa nyiaj mus nrog tsis muaj nyiaj me ni. Kuv twb yuav yuav. Tag kis no tuaj noj tas 5 phav. Kuv yeej tias peb yuav los quav iab nyuj. Tsis thaij duab tsis zoo. Tsis thaij duab tsis zoo ces yuav muab tsis txiv xwb a. Muab tes ua no, qab dua ne. Niam no neb cov kua nab tas twb tas os. Peb noj nab vam na. Peb noj nab vam thiab noj lub xiab ua si xwb. Ntxim qab tshaj plaws li na. Kuj qab ok thiab na. Ib tag ib phav xwb. Tsis muaj neeg puas paub li na, hnub no na, hnub xiab peb no tsis muaj neeg puas paub kiag li na. Cov me nyuam me me ais li no xwb na.